Kasiepsko jednota je butem rządową organizacją, jako je partną od równo jaci politycznej partii. Nasza polityka ma służyć rozkłestyżaniu narodnego pociecego Kasiebów, a budowaniu kraftnego, samorządnego pomorskiego województwa. Interesuje nas tej kulturowa autonomia Kasiebów, a spoleznowy, obywatelski region. Jaci chcemy tworzyć razem ze wszystkimi jego mieszkańcami. Nasza organizacja ma dopirze 5 lat. Je na szkole 100 noleźników, przeszło 5 tesą ciledzy, lubi nas na Facebooku. Memu mes poleznowi przyzwoleni nadzejani, ciebie przykładaje płemot w zrechtowaniem belockich płezwów myleznów w gminie Wielgowiec. Organizujemy kolonie dla dzieci w Storyjece, a tyś piszemy historyczne artykle, ja ci przecietas idę na kasiepsko.com. Naszą rozegracją je przezyrk stand-upu Sport na ziokach. No i jak on był w tym zarku, to on się tak zbudził, jak ja chcę mu ten zadżyrk stygnąć, to on mi go już przyjadł na końcu. My wespół robimy z Radia Kasiebę, jaciwa, tak chętno słycho tam. Jesteśmy w wiele międzynarodnych projektach, na przemian z baskijścima szkołama w Szpanii. My jesteśmy należnika European Free Alliance, stowore bezpaństwowych narodów. Razem z European Free Alliance zaprosimy na konferencję, jaką ze 14 i 15 lipca w Wejrowie, Pucku i Gdyni. Zgłaszamy z wiele europejskich krajów, a co przeżymy ceskowi mediów na kształtowanie są z fiunde mylech narodów, takich jak Kasiebi.